«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Паук. Үрмәксе. Ядовитый паук. Ағыулы үрмәксе. Ядовитый паук. Ағыулы үрмәксе. В Башкирии двое мужчин попали в больницу из-за укуса ядовитого паука. Башҡортостанда ике ир ағыулы үрмәксе тешләгән арҡаһында дауаханаға эләккән. В Башкирии двое мужчин попали в больницу из-за укуса ядовитого паука. Башҡортостанда ике ир ағыулы үрмәксе тешләгән арҡаһында дауаханаға эләккән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».